This na the list of the most decent Nollywood actresses wey we get for Nigeria. Yes, a lot of them, they never expose one or two places of their body. They no dey post picture. But this actress wey I wan call for una for this video, this actress, they always dey dress decently. Yes, they dey hardly dey expose their private area for social media. And one of them na Ruth Kadiri. Na him una dey see so. E dey hard to see Ruth Kadiri come dress, come dey expose one or two places for her body before she snap picture. Yes, she's one of the most decent. And another actress wey we get for there na Ruby. Yes, so Ruby Orjiakor. Ruby Orjiakor na that Nollywood actress wey be say she dey always dey dress decent. Just show me one picture. Show me one picture wey Ruby Orjiakor for take dress indecently. Show me one picture make I see, because I don look around, I no see. She dey always dey dress decent. Na one thing wey I really take like am. She hardly expose her private area for social media. So make we appreciate am, abi na because say she get small daughter, she just dey teach her daughter the right way. Anyway, I no know. Another actress wey we get na Sonia Uche. Yes, so Uche Nancy daughter. This girl, she dey always dey dress decent. She hardly expose her private area except she dey for beach. If you see her come dey wear small small cloth, just know say it's either she dey shoot movie, she dey movie location, or she dey for beach. If not, she dey always dey dress decent wherever she dey go. Na Ankara she wear, na English wear she wear, she is always dressing decent. Na one thing wey I take like her be that. Another actress wey we come still get na Chioma Akpotha. Una see this our legend, eh? She dey always dey dress decently. Yes, so e dey hard for you to see Chioma come dey wear one kind cloth, come dey open front, dey open back. Na lie. Na Ankara she wear, she go just still sew am style wey go cover her body finish. No be the one go dey expose some part of her body. No, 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 she no dey dress that kind dress at all. Na one thing wey I take like her, her mode of dressing, her decent dressing. You get the point now. Now this kind one na suppose dey use say dey do role model. You understand what I'm saying? So my people, wetin make you love Chioma? I love her, one, because of her acting, two, because of her decent dressing. Another actress wey we get for there na Omotola Jalade. This one na really good role model to a lot of people. Yes, because she dey always dey dress decently. E dey hard for you to see Omotola Jalade come dey dress, come dey open her body. E dey very, very difficult. Abi na because she get grown up daughters? Una know say she get grown up daughters. Yes, so she get grown up daughters, but that one no mean. E get a lot of Nollywood actresses wey get grown up daughter, but they still dey dress indecently. Another person we get for there na Ekene Umenwa. Some go say na because say she don marry. No, even before Ekene marry, she's always dressing decently. Most of these pictures una go dey see for here, so na before her marriage. You get the point now. E don tey wey she dey dress decently. She hardly expose her body. Another actress na Tana. Tana Adelana. This na another big Nollywood actress wey I love so much, wey dey always dey dress decently. I dey find, if you go her page, you go dey find picture wey she take dress, expose one or two part of her body. You no go see, you go find tire. While some Nollywood actress, if you enter their page, you go dey find one decent picture make you go collect for their page, you no go see lie lie. So my people, which of these Nollywood actresses I no add join this list? You let me know one Nollywood actress wey I suppose add join this list wey no dey this list. Don't forget to like, comment and share this video. Thank you.